Hey guys, nu ekj een Jeschicht vetalen. Mie es sea scheen. Jie weeten waut ekj von Jeschicht hab? Ekj well et. Ekj hab mol jewist, waut soon Wuat hia dise Sindach met eent kaun jäwen. Nervös hab ekj daut jewist. Dan kunn ekj noch nich mea jleewen. Weet jie waut daut es? Ekj wist daut emma. Wua Menschen eenem Däaren toomoaken, dan moakt Gott noch jratre Däaren op fa eenem. Oba ekj hab mol jejleeft, jo, waut fa veschiedne Wäaj sent noch kunnen passieren. Soo väl spietje Menschen, aus mie derch mien Läwen aul aulawäajen haben proowt, Däaren tootomoaken. Aule Sorten Läajes en Wieet brinjen, waut miene Oabeit loos wort. Un veschiedne Dinja sent en mien Läwen passieet. Menschen mie proowen tootosaten. Nu, ekj woa met eent noch kjennen soont jäwen, krakjt dee spietje Menschen, derch dee woa ekj nu noch daut ieeschte Jelt kjennen vedeenen. Un wäa es nu opp Schekjen de jratste Klient von daut? Wan ekj noch nich betolt kjrie, oba wan et dit wajchjeit, ekj bruck boolt nich mea utschaufen foaren, kaun en de Welt romreisen, aule schmocke Städen, bie Mäa, em Wota romtoben, aun de Kaunt Mäa, mie utsonnen loten. Un daut Menschen emma sajen, nu, ekj doo bloos no aule Frues schmeicheln, kunn ekj doa bie Sied Mäa sitten un schmocke Frues beseenen, waut von wiet un breet aulawäajen komen. Daut es waut Menschen emma sajen, waut ekj doo. Nu woa ekj met eent noch soont jäwen, waut dee spietje Menschen, waut ekj derch dee noch woa gaunz mieeschte Jelt vedeenen. Met waut? Dee aule spietje Menschen, dee kjikjen noch gaunz mieeschte miene Videos en YouTube. Un jieda Sekund, waut dee en YouTube mien Video kjikjen doonen, daut helt opp, waut ekj een Dach fa eene feine Som Jelt kjrie doafäa. Jieda Kommentar, waut dee doabie schriewen doonen, daut helt opp, daut halpt doafäa. Un jieda Dumenkjlikj, waut dee jäwen doonen, daut halpt doafäa. Aus jie dän Dumen doonen, waut es dit daut? Ooda aus jie dän Dumen doonen, waut es dit daut? Jieda Dumenkjlikj talt fa puntos. Un jieda Kommentar talt fa puntos. Un dee spietje Menschen, dee kjikjen gaunz mieeschte miene Videos. Daut haft mol sea jelachat. Un wan ekj daut nu een bät noseenen doo, wan et dit wajchjeit, waut miene Ex noch mien jratsta Klient sent fa daut. Oba gaunz mieeschte miene Videos kjikjen un gaunz mieeschte Kommentaren bieschriewen doonen. Sea väl mol Dankscheen fa junt aula. Fa jieda een, waut miene Videos kjikjen deit. Fa jieda een, waut een Kommentar schriewen deit. Sea Dankscheen. Daut halpt aula. Je mea Kommentaren jie schriewen doonen, je mea jie miene Videos kjikjen doonen, je ea kjrie ekj von YouTube betolt doafäa. Un je mea Videos kunn ekj doa nensaten, je mea Kommentaren woaren biejeschräwen, je mea Ideeen hab ekj, Auntwuaten hab ekj, waut de Menschen fa eene Auntwuat fälen deit. Un dan halpt mie daut väl mea, wan ekj doa bloos een fresche Video moak met eene Auntwuat. Un dan sent see fa daut nieschierich un dan kjikjen see daut Video. Un jieda Sekund, wäa emma doa kjikjen deit, krakjt nu aus jie em Wi-Fi sent, ooda wua emma jie daut kjikjen doonen en YouTube, daut halpt mie. Un soo wajchjeit daut nu en latste Tiet es noppjegonen, de puntos en YouTube. Ekj bruck uk nich soo lang utschaufen. Dan kunn ekj mie een feinet, schmocket, nieet Hus kjeepen. Gaunz nieen Schau. Un mie en de Welt romreisen, no aule schmocke Städa. Bie Mäa, schmocke groote Städa. Dietschlaunt foaren beseenen, Russlaunt foaren beseenen, Israel foaren beseenen. Wow! De Städa, wua de Menschen emma, väle Menschen hanreisen doonen, wua Jesus mol to siene Tiet hia opp Ieed jewast es, waut ekj aula kaun von daut Jelt doonen. Un daut gaunz mieeschte waut kjemt, sitt soo waut noch von daut Jelt, von de Menschen äa Jelt komen, waut doa emma spietich sent äwa mie un daut mieeschte proowen too to sajen. Väle Kommentare schriewen dan, un wellen doa waut toosajen, un doabie halpt mie daut Puntos opp. Daut haft mie sea jefreit. Oba krakjt jie aundre Frind uk, wan jie doa Videos kjikjen dan, jie doa een Dumenklick jäwen dan, Kommentare schriewen dan, daut halpt mie uk. Daut ekj met disen Video nu noch schwind moaken, nu waut ekj hia, jleew ekj, nich soo vetalen well, ekj sie nu groot aum Wajch. Dän Tändokta, well ons lot een bät de Mul operieren. Lot een bät de Täne uttrieten. Un dan, like, waut ekj nich well soo vetalen fa een poa Doag. Daut ekj soo waut noch schwind disen Video moak. Oba saj ekj mie doa, daut ekj jefreit hab. Je mea Menschen dee kjikjen dan, un je mea Videos dee kjikjen dan, je lenja see dee kjikjen dan, un je nieschieja de spietje Menschen sent, daut mie bloos toom Gooden. Saj ekj, saj, dankscheen. Oba ekj haud kjeenmol jejleeft, waut daut noch wudd, daut de spietje Menschen met ons noch soo wiet komen. Waut ekj doa gaunz pass, doa wudd ekj met Jelt vedeenen. Un dan noch, waut miene Ex noch wudd de jratste Klienten sennen von aul daut. Daut kunn ekj meist nich jleewen. Oba daut es soo nieschierich. Dee met jieda Video gaunz de Link kjrieen. Sea dankscheen doafäa. Un doa een gaunze Kommentare bieschriewen. Sea dankscheen. Jieda Kommentar halpt mie fa Puntos. Je mea doa waut biejeschräwen, je mea doa waut jekjikjt. Halleluja. Jo, daut YouTube mie betolen doafäa. Sea dankscheen. Haud jie nich jejleeft, nä? Oba woo väl Menschen woaren nu wada sajen, miene Ex besonda, waut sajen, ha, nu hab ekj wada Läajes jerät. Weetst du waut? Doa sent een Deel Menschen, waut doa Videos en YouTube nenn saten, waut doa noch väl mea kjanen aus ekj. Froag dee mol. Waut Menschen betolt kjrieen, wan see doa Videos en YouTube nenn saten. Un du, wan et nich von de ieeschte Sekund aun, wan et ieescht jewast es, dan kjrieen Menschen betolt doafäa. Un miene Ex noch daut gaunz mieeschte, daut doa kjikjen, gaunz mieeschte Kommentare bieschriewen, es daut mien jratsta Klient. Wow. Un de spietje Menschen doonen et oba to mie toosajen. Un weeten daut nich, waut see mie doamet Goods doonen. Oba aul dee aundre Frind uk. Un dee doa een Dumenklick jäwen, Kommentare bieschriewen, dee jäwen mie uk Goods. Un waut jie noch bekosten deit. Miene Videos kjikjen. Daut dee jäwen mie aula toom Gooden. Sea dankscheen. Sea, sea dankscheen doafäa. Välmol, välmol dankscheen. Fa aule Kommentare bieschriewen, wan jie uk jleewen, jie doonen mie doa waut met aun. Un doabie es et dit mol rom, krakjt äwa een aundren Wajch, waut ekj doa Goods bie hab. Hia bie ons lota, doa mott sennen, wan mien Mul woat utjeheelt sennen, waut ekj wada, waut mie wada waut nich vetalen sell, oba ekj jleew nu een Stekj woat et nich soo well, oba daut es dan. Oba lota woat wada utjeheelt sennen, dan woa wie wada fresch vetalen. Nä, oba dan woaren wada de gaunze Kommentare sennen, dan woa ekj wada Jedanken haben von waut ekj de näakjste Videos woa moaken. Välmol dankscheen, habt een scheenet Wäakjenenj. Hia bie ons lota.